Iha kuarta loron 30 fulan ne'e, mais ou menus tuku 7 kalan oras Timor-Leste, Servisu Konjunta Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál no Servisu Intelijénsia sai husi Dili ba munisípiu Manatutu. Iha servisu operasaun konjunta ne'e, ajente Forsa Seguransa rua ne'e detein flagrante delitu no halo buska ba jogu ilísitu amizade no Betfort iha aldeia Bereak, suku Aitias, postu administrativu Manatutu Vila. Aleinde detein na'in ba jogu ho inisiál JO, inklui mós sidadaun na'in 15 hamutuk evidénsia sira hanesan billete lotaria ho osan hodi transporta mai Dili no submete ba prosesu investigasaun molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Xefe investigasaun PCIC, José Maria da Silva, konsidera jogu lotaria ne'ebé loke iha munisípiu Manatutu ne'e deskonfia ilegál no falsifika dokumentu. Sin, ita avansa husi ita-nia servisu informasaun kriminál konjunta ida ho ita-nia kolega sira husi parte SNI ho J2 ho PCIC. No fim ita identifika dehan ne'e esplorasaun jogu ilísitu ne'e. Ho razaun ida-ne'e mak ita mai halo atuasaun ne'e. Polísia halo atuasaun em flagrante delito. Ida-ne'e territóriu jurídiku Baucau nian, maibé PCIC nia sede iha Dili, sei hodi ba halo autu sira Dili, no fim ita relata ba Ministériu Públiku Baucau no ba iha Tribunál Baucau. Ho kazu ne'ebé hanesan akontese iha munisípiu Likisá, iha ne'ebé PCIC detein flagrante delitu ba sidadaun Indonézia na'in rua no timoroan na'in haat iha loron 3 fulan Setembru foin lalais ne'e. Napoleão Xavier, Carrinho dos Santos, GMN.